Bekhani bemar hamya manjagai thuyamo kalaijak hejamara Bharat Chaudhary amsani Takuk Rajesh ni BCC umoni sajla Runel Deborma bono muthangi naraknani hinke phatar hasteo telangai khlainani nangnai treatment Aboni bagai Shimna amsani ex-MLA Brishoketu Debormani shakthar Mumbai Runel Debormani shakhamni bagai je yak chukti rang puisa subasuk khlailakya Shimna Tipramotha TWF Day YTF ni adongrok abo hakina bini treatment ni bagai yak suknai lukurok bo subasuk khlaina ni bagai koimung narak khaborok Jeni ni basala mane sakham yang mane nang bahai ke saiman ka abo mane Murabari dia coaching abo high school ko Subulching high school ngo haye mane health camp haye ani seren nai manja khata manja ga hinka bor than langno hin sawo bo sawo IDM hospital thani IDM hospital tlang mane hinka borok saya mane sino kagozia par horika ya phane bolte jengno teisa jenaima jaga aron thani hini chini hejamara ngko dongoro jeng phaikata phai kagojo mare borok sawo chino baireo thani hini ke baireo tongo tinta jaga tongo sabo tipra kaisa tipra hangkai ailaso hangkai baireo hangkai ngko tamchikamo bo Kolkata kaisa tegese Bengaluru thani hisaw gang bo rangkrijak sakabor no ang saran to rangkrei ang tam khamu hamno ngai bithi ro thathano samane borok sawo non mo chare phurun chimino a phurun chim sang saimano asungo nin bahazala bokla so bori tongmon ani busad langkai ngko class 5 nang tini ora haye Shimnani Tipramotha tai YTF tai TWF rongni subasu mane bahai ma tong hanin bakhaw brai bilai khani bukhawo tongthok sukang mane ani sugjiano sugrina haimata aron bagang tongthok sukata bongno hambariu norok tabuk phatar hasteo thangi tongo norongni to tangi mane samung khai chane borok rangrok teboda subasu nangkhai bahai nang bahai kesana musung lukurong teke sumang khaban laikha sata ani besano ang kaham ke nai tuimana haima tongta boro kisimisa nangnai tobe o jerang bil 1.5 lakh kono sadel khakini aro obo government RBS ke dinai RBS ke dimane pore chini sudu tamo কয়েকটা কিসমisa bithi কয়েকটা কিসমisa je operation ni kisa কয়েকটা system je outside je government ni je under ni je tongmani khebor nai aboni phatani kai sing mari nai belai hambai media person nangno tamni bagai hinke sang lai thangnai 26 September 2022 ni salo khoroksa serai ni heart problem hayagaba bini bakhani bemar tongnai sangkhana kha a khana bani yaklo sang saitokha bono bahike chu banai budi khainai bahike chu bakhai bo hamnai te bono budi khe mothangai naraknai amro sung bini bemar no hamrinan bagai saitokmang tini boni nogo phai sok pakya boni nogo phai khana pakya sung borok phainai 20 October 2022 ni salo Kolkata o thangai borok boni sak naijaknai a sak naijakmani bisingtui sung borok ni thanibo chini bukhani je chuksak haikaba chini je parisak sung borok no subasu khlaina bagai phakya o subasu khlaitini kangma khaganang lukurok borok hoka tei Shimna block YTF ni bisingti bor hojaka tei ex-MLA borong manang Brishoketu ni bisingti bo suba jaka tei kwbangma khaganang lukurok ni chubamani bisingtui sung tini sini joto pal baksa kai sung bin nogo phai sung tini bono subai mangkha tei nga sini mono diai mung tongnai borok Kolkata thangai boni sak sori kahangba naijagoi tei kaham korang kifiloi nogo sok paitong honi mono sini diai mung tongnai tei Serai ni bungkai Runel Deborma tei bufa tongo Rakesh Deborma oba hike borok Bharat Chaudhary bisi bai khobjak Mongol Chodar parabo tongjabo tei kwbangma lukurok judi no borok no o treatment ni bagai borok belai no crisis a crisis ni bisingtui norok subanani musungkha borok no please norok subadi tamni bagai hinke nung khoroksa no nini langma haikaba khoroksa ni langma no nung muthangka mane no chini tiprasa no muthangjago
tei bini o langmano bini o bemarno hamri tisanan bagai sini joto tipra sanino suba mungnango abo haike no norokno joto no chuba dihnai asukno jotono no hambai ya kita mau ngomong ya bini sak hamyangkai abo bini heart haike bukhani bemar bukhani bemar angkai sini tipra rok to asuk kahamkai treatment khlaimaya amoni bagai bro kolkata than bagai already ticket khlai paikha Hatta kartu ko de. Mete aun thani mo ni chong ang ko le ma bu nai cha nabi